Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen Tuhan i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda. Salam sehat, salam ate metedeh kami man bandu kerina kekelengen Tuhan. Bas paksa enda sibenaken ka dage PJJ online-ta i bas berngi enda. Tuhan dage si masu-masu kita i bas menaken PJJ-nta i bas wari enda. PJJ-nta i bas tanggal 21 seh 27 Juni 2020, ibuat i bas Masmur 42 ayat 1 seh 6, alu tema, "Tedeh ateku Kam, o Dibata." PJJ-nta wari enda ibabai kekelengenta si paksana praktek i tengah-tengah gerejanta, mahasiswa CP STT Abdi Sabda nari, Nola Vitaloka Beru Tarigan. Kekelengen Tuhan, mari dage sipesikap ukurta ras pusuhta kerina i bas ngikuti kerna PJJ online-ta i bas kesempaten enda, Tuhan si masu-masu kita. Mari alu ras kita rende muji Tuhan i bas kidung pujianta, "Hati yang Gembira Adalah Obat", jas e kari silanjutken dengan "Gembira di Hati". Gembira di hati, gembira di hati, gembira di hatiku. Ku selalu bernyanyi, ku selalu bernyanyi, hilanglah susahku. Ku tak mengerti apa maksud Tuhan sebelum ku dengar. Gembira, gembira, gembira di hatiku. Gembira di hati, gembira di hati, gembira di hatiku. Ku selalu bernyanyi, ku selalu bernyanyi, hilanglah susahku. Ku tak mengerti apa maksud Tuhan sebelum ku dengar. Gembira, gembira, gembira di hatiku. Hati yang gembira adalah obat. Seperti obat, hati yang senang. Tapi semangat yang patah keringkan tulang. Hati yang gembira, Tuhan senang. Hati yang gembira adalah obat. Seperti obat, hati yang senang. Tapi semangat yang patah keringkan tulang. Hati yang gembira, Tuhan senang. Hati yang gembira, Tuhan senang. Sope lenga ngaloken kerna Kata Dibata, mari radu ras ka kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP 363, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2, "O Kam Dibatangku." O Kam Dibatangku, kudarami dingen tedeh ateku, masih kal aku nandangi Kam, desken. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan isehken kami man bandu i bas perkuah ate Tuhan si tetap nemani kegeluhen kami, mulai erpagi-pagi nari seh pe i bas wari enda, seh pe i bas berngi enda kerina perndahin kami banci erdalan alu mehuli. Kentisik Tuhan ate kami ngorati kerna katandu i bas pustakandu si badia, Kam Tuhan si masu-masusa segelahna banci katandu enda jadi palas i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kata Tuhan si seh man banta i bas berngi enda, i bas bahan PJJ-nta, ibuat i bas Masmur 42 ayat 1 seh 6, ibacaken kami jenda nari man banta kerina. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas, tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole si engkelini aku dingen penampatku. Terjeng je kata Tuhan si seh man banta. Temanta i bas PJJ minggu enda e mekap tedeh ateku Kam, o Dibata. Jadi, sope lenga kita masuk ku bas bahan renungenta, i jenda lit ibagiken kami sebuah ilustrasi. Sentabi kal, ntah enggo pernah ilustrasi enda ibagikenndu, tapi sekali enda iulihi kami. I bas sada daerah lit me sekalak anak kitik umurna 5 tahun denga, ibaba-babana me sen 20.000, janahna lawes ku toko-toko. Seh kenca ia ku toko si pertama, nungkun me ia man empuna toko e. "Lit dayakenndu, Tuhan?" Bage me nina anak-anak enda ndai man puna toko e. E maka ijabap puna toko ndai me ia, "La lit, i jenda la lit idayaken Tuhan," nina. E maka lawes me anak enda ndai ndarat i bas toko enda nari, masuk ka me ia ku toko si peduaken. Bagi penungkunenna si pertama ndai denga kang, "Lit idayakenndu, Tuhan?" nina man empuna toko ndai. E maka ijabap puna toko ndai, "La lit. I jenda la lit idayaken Tuhan," nina. E maka bage me anak-anak enda ndai masuk ku toko-toko si debanna, seh me ia masuk ku toko si pe-30-ken. Masuk me anak-anak enda ndai ku toko si pe-30-ken, i bas ukurna enda me toko si terakhir kujumpai atena. Kenca masuk ia ku toko e, "Lit dayakenndu, Tuhan?" nina man empuna toko enda ndai. Reh nina empuna toko enda ndai, "Man kadendu kin, Tuhan?" nina. E maka ialoi anak-anak enda ndai me empuna toko enda ndai, "Nandengku ras bapangku enggo ndekah mate. E maka aku tading ras mamangku. Piga-piga wari si lewat mamangku e guling ia. Ngasa gundari la malem-malem. Ibaba kami pe ku dokter, lalap la madan. Piahna dokter pe enggo menyerah. Tuhan ngenca tambarna," nina dokter. "E maka kudarami ateku Tuhan e." Bage me nina anak-anak ndai. "Ugapa pe Tuhan e mekap tambar si mujarab. Ugapa pe Tuhan e mekap tambar yang paling luar biasa si banci mpepalem mamaku." Bage me nina anak-anak enda ndai man puna toko si pe-30-ken enda ndai. E maka reh nina puna toko ndai, "Aku lit kudayaken Tuhan," nina, "ergana pe 20.000 bo ngenca," nina. Kebetulan rembang ka kin senna ndai, 20.000 ngenca ibaba anak-anak ndai. E maka ibuat puna toko ndai me lau, itamana ku bas sada botol, itulisna i bas botol e, "Kasih Tuhan," nina. Kenca enggo itulisna i bas botol e, "Kasih Tuhan," e maka iberekenna me lau e ndai man anak-anak e ndai. "Enda Tuhan ndai, enda obat ndai, e Tuhan ndai si jadi tambar man mamandu ndai," nina puna toko e man anak-anak e ndai. E maka ergiah-giah ukur anak-anak e mbabasa tambar e ndai ku rumah sakit guna ibereken man mamana. Kenca enggo seh ia i bas rumah sakit, iberekenna me tambar e man mamana ndai. Piga-piga wari kemudian, reh me sada tim dokter si luar biasa hebatna, si luar biasa jagona i bas mpepalem pinakit, i bas Reh ia i bas luar negeri nari guna nambari mamana enda ndai. Kenca enggo sehat mamana enda ndai, igalarina me atena biaya rumah sakit. Perbahan enggo sehat daging kulana, lanai lit sakit pinakit, igalarina me atena biaya pertambarna i bas rumah sakit enda ndai. Tapi kepeken senina ras turang, biaya e enggo lit si nggalarisa. E maka mamang ate mamana ndai. Ise nge ndia nggalarisa dokter si luar biasa si reh i bas luar negeri nari? Ise nge ngasup si mbiayaisa dokter-dokter si nambari aku e atena? Kepeken si nggalari biaya rumah sakitna e, e me kap puna toko si mereken lau kasih Tuhan ndai man anak-anak e. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, anak kitik enda ndai labo tandaina ise Dibata. Labo itehna ise kin Tuhan e. Iakapna Tuhan e adalah obat. I bas pikirenna, Tuhan e me kap sada tambar atena. E maka uga carana ndarami tambar e iusahakenna. Kujah kuje idaramina tambar e segelahna banci mpepalem mamana ndai. Iakapna kin Dibata e obat, e maka perlu kal ia, idaramina me Dibata e kujapa pe. Senina ras turang, adi kita sebagai kalak Kristen, pemikirenta mauna bagi anak-anak kitik enda ndai. Siakap min Tuhan e jadi tambar bas geluhta. Siakap min Tuhan e jadi obat yang paling mujarab guna menyelesaikan kerina pergumulan kegeluhenta. Adi i bas geluhta siakap Dibata e sebagai obat terakhir, obat yang paling mujarab bagi i bas pemikiren anak-anak enda ndai, otomatis kujapa pe tambar e pasti sidarami. Lit kenca perbeben geluhta, lit kenca masalah hidupta, kurang kinitekenta, adi sianggap kin Dibata e jadi tambar i bas geluhta, pasti sidarami. Pasti turah ketedehen ateta nandangi Dibata. Pasti turah ketedehen ateta guna ersembah man Dibata. Sebabna i bas geluhta pe enggo tertanam bahwa Dibata enda me kap tambar. Bahwa Dibata enda me kap obat yang paling mujarab bagi i bas pemikiren anak-anak enda ndai. Jadi bagi pemasmur pe si bas bahan ogenta i bas wari si sendah i bas Masmur 42, pemasmur enda pe ertedeh ate nandangi Dibata. Ia ertedeh ate nandangi Dibata guna beribadah man Tuhan. Sebab paksa si e, pemasmur sangana i bas masa pembuangen. Jadi adi i bas masa pembuangen e la banci ersembah man Dibata, la banci ertoto man Dibata. E maka ertedeh ate me pemasmur e guna beribadah man Tuhan, ertedeh ate me pemasmur e guna ertoto man Tuhan. E maka ikataken pemasmur enda ndai bahwa ia bagi belkih si ertedeh ate nandangi lau. Bahwa ia bagi belkih si ertedeh ate nandangi lau si banci nelamatken kegeluhenna. Pemasmur e ngejapken bahwa Dibata e berperan penting i bas geluhna, mereken solusi, menjawab setiap perbeben geluhna, jadi gegeh man bana. E maka, ketedehen ate e tetap lit i bas kegeluhen pemasmur enda ndai. Lit kenca perbebenna i bas masa-masa pembuangen, ertedeh ate ia lalap man Tuhan. Mindo penampat ia lalap man Tuhan. Engkai kapndu makana ipeseri pemasmur enda ndai ia bagi belkih nina? Ikatakenna bahwa ia seri bagi belkih si ertedeh ate man lau. Sebabna, adi belkih ah, dikunekenca lit imbang-imbangna, dikunekenca lit mara bahaya i bas lebe-lebena, lawes ia ku bas lau. Lau e menjadi penyelamat man bana. Dikunekenca lit musuh ntah pe hewan-hewan si memangsa ia, kiamkenca ia ku bas lau e, cebun ia i bas lau e, banci ia selamat. Jadi belkih e menganggap bahwa lau e adalah penyelamat man bana. Janah pe belkih e adi la nginem lau banci ia mate. Bagi manusia, lit penelitian i pernah idah kami bahwa ngatakensa kalak si la minem e lebih cepat mate asangken kalak si la man. Ertina kai? Adi kam la man piga-piga wari, banci denga kam bertahan hidup dengan air. Tapi di kam la minem, hanya man saja, kam la banci bertahan hidup. Em ia pentingna lau i bas kegeluhenta. Em ia pentingna lau i bas geluhta. E maka belkih e anggaplah dirita enda bagi belkih. Tuhan ah me kap lau e. Si ertina bahwa lau e la banci la lit i bas geluhta. Uga pentingna lau man banta, bage min pentingna Tuhan i bas kegeluhenta. Ermuas-muasen kita guna megiken kerna Kata Dibata. I bas situasita genduari enda pe, masa pandemi COVID-19 si erbahansa kita langa banci pulung PJJ ras keluarganta, ula min si erbahansa kinitekenta kurang. Tapi marilah sigunaken situasi enda si erbahansa kita tetap ertedeh ate man Tuhan. Pulung kita ras jabuta sendiri, guna ngurati kerna Kata Tuhan. Bahanlah Dibata e jadi tambar i bas pusuhta guna menenangken dirinta, gelah ula turah kebiaren guna mbentasi situasinta bage pe kerina pergumulen geluhta paksa enda. Tetap kita er-PJJ i rumahta masing-masing, sijaga kesehatenta ras siikutken kari arahan i bas pemerintahan nari. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, sada kata, sada bagin i bas KataNdu i bas Pustaka Si Badia enggo dung iorati kami, Kam Tuhan si masu-masusa kerna KataNdu si enggo ibegiken kami, Tuhan, segelahna banci jadi palas i bas kegeluhen kami. Man kerina perbeben kegeluhen kami pe, Tuhan, Kamlah tetap si jadi lau i bas kegeluhen kami, si banci jadi tambar, si banci menenangken situasi, bage pe pergumulen hidup kami. Kami enda, Tuhan, bagi belkih si ertedeh ate nandangi lau, bage pe kami, Tuhan, ertedeh ate nandangi Kam. Kam, Tuhan, si masu-masusa kerina kegeluhen kami, Kam, Tuhan, si masu-masusa kerina pendahin bage pe persekolahen anak-anak kami, kerina pencarin kami, kesehaten kami, e pe Kam, Tuhan, si masu-masusa. Kiniteken kami tetap paguh man Tuhan saja. Ya, i babo si e, Tuhan, ampuni kami i bas kerina kesalahen ras dosa kami, segelahna tetap ialoken kami pasu-pasu i bas Tuhan nari. Enda me pertoton kami, Tuhan, isehken kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sikataken bujur man Tuhan i bas Kata Tuhan si enggo banci radu ras kita ndengkehkenca i bas paksa enda, mari dage i bas kita dalani kegeluhenta, tetaplah sipeturah ukurta guna banci rembak ras Dibata, bagi sada lagu Kristen nina, "Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, kurindu menyembahmu." Bagem arusna kekelengen Tuhan, i bas kita ersembah nandangi Tuhan, metedeh ateta rusur jumpa ras Tuhan, la ialangi waktu ras ingan, bage pe aminna silakoken i bas rumahta masing-masing, tapi tetap kita sukacita, ncidahken ketedehen ateta nandangi Tuhan. E maka, mari i bas kita enggo ngaloken kerna Kata Dibata, radu ras kita mpersembahken persembahen si lit i bas kita i bas paksa enda, sipepulung dage persembahen pengataken bujurta man Tuhan, raduken si e rende kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP 289, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2, lalap sikataken bujur. Mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas perkuah ate Tuhan si tetap nemani kegeluhen kami, seh pe kami Tuhan i bas penghujung ibadah PJJ kami enda, kerina banci erdalan alu mehuli. Kam Tuhan si masu-masusa kataNdu si enggo ibegiken kami, segelahna banci jadi palas i bas kegeluhen kami. Ertoto pe kami Tuhan kerna kegeluhen kami, kerna kerina perbeben kami, masalah hidup kami, ibereken kami kerinana man Tuhan. Kam Tuhan si masu-masusa, bereken kami gegeh Tuhan, segelahna banci kami ngasup ngalaken kerina perbeben geluh kami. Kam Tuhan si masu-masusa kerina pencarin pendahin kami, persekolahen anak-anak kami, bage pe kesehaten kami, segelahna tambah-tambah keriahen ukur kami, guna muji ras pebadiaken gelar Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, man bangsa ras negara kami, i ja genduari, Tuhan, kami lit i bas situasi pinakit si mendunia. Kam Tuhan si masu-masusa, pasu-pasu kami kerina, Tuhan, segelahna pinakit e banci lampas madan, gelahna virus e banci lampas bene i bas negara kami nari. Kam Tuhan si masu-masusa daging kula kami, segelahna ola kami banci terjangkit i bas virus e nari, segelahna tetap kami sehat mejuah-juah, janah tetap kami muji gelar Tuhan saja. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna persembahen kami si enggo ipepulung kami, Kam Tuhan si masu-masusa, segelahna banci persembahen enda ipakeken gerejaNdu guna pebelangken kerna kata Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, si lit tading i bas kami, Kam Tuhan si masu-masusa, segelahna banci tambah-tambah rejeki kami, segelahna banci idatken kami kiniulin i bas rejeki kami nari, ibereken kami ka man Tuhan alu mehuli. Enda me pertoton kami, Tuhan, iendesken kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Guna ndungi ibadahta i bas paksa enda kekelengen Tuhan, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP 413, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2, Kawali PerpulungenNdu Tuhan. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ras si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, tetap semangat, salam sehat man banta kerina.